Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adlil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullahi alaihim ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus salihat. Tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul adzim. Yang kami hormati Bapak MUI Kabupaten Kulo, kami hormati ibu-ibu yang hadir, lebih khusus Ketua Majelis Taklim Muslimat NU yang hadir, ibu-ibu BNKT Kecamatan Kulo juga yang kami hormati. Pertama-tama, pangolai tanra syukur kamarajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri lalenna kesempatangnge kamopi Puang Allah Ta'ala malekki nikmat, terutama nikmat iman, kesehatan, kesempatan untuk hadir di dalam acara safari ini. Salawat dan taslim juga kita peruntukkan kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tibbil qulubi wa dawaiha, sang penyejuk hati dengan obatnya, wa afiyatil abdani wa syifaiha, yang berikan badan, wa syifaiha, dengan obatnya, wa nuril absari wa diyaiha, Nabi yang menjadikan nur dengan sinarnya. Sininna silessureng selleng engkae hadir. Yang kedua, makkedai Nabitta lalenna siddi hadis pole ko Ibnu Mas'ud, "Manhumani la yasba'an. Manhumani la yasba'an." Yang kedua, golongan manusia yang tidak pernah merasa puas. Dia sangat rakus. Jaji engka dua tu golongan tau itu de nengka napuas iyaro tau. Tidak pernah puas. Al-awwalu, nomor siddi, talibud dunya, tau lellungnge lino, de nengka napuas. Engka siddi melo dua. Engka dua melo tellu. Engka tellu melo, dia mau terus itu. Orang menuntut ilmu. Orang yang menuntut dunia. De'ga pajana elona matteru-teru. Padahal dunia ini, makkeda anre gurutta, bukan tempat kehidupan, tapi dunia itu adalah tempat kematian. Tapi magi pe naciacau. Ini dunia bukan tempat untuk mau hidup terus, tidak. Ini tempat untuk mau mati. Artinya apa? Kita semua nanti ini akhirnya mati. Jadi itu nawedding makkeda matteru-teru, iyaro harus diluangkan waktu mendekatkan diri kepada Allah pada-pada ye. Waktu untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nikmat e pabberena Puang Allah Ta'ala nalekki e, pakkeguna untuk makkamala saleh. De nawedding ipake untuk dunia terus, engka tau ita dunia matteru. Ya. Tatimpa essoe, lino matteru nalello. Padahal lino khusus, iya lino anra mate mi tu lino. Tita manenni gare iyaro. Lao yolo. Engka tu kira-kira ana'ta lao yolo, engka lakkaitta lao yolo, engka ya silessuretta lao yolo. Iya ambo'ku siba indo'ku siba Haji Mare labe. Ya, indo'na Haji Mare labe maneng. Memang dunia ini tempat untuk mati. Oleh sebab itu, kalau dunia tempat mati, kita harus pintar. Pekko carana, pekko carana idi nato salama okko matu. Iya, anra matengetta. Salah satu cara ini. Pekko carana. Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Qu anfusakum. Jagaiwi alemu, he, alemu majagai. Wa ahlikum, he, sibawa ero keluargamu, anakmu tu, jagai maneng iyaro. Nara, pole ko apinna ranaka. Jaji we lino we tapakkeguna betul-betul ini nikmat yang diberikan oleh Allah. Pergunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Denre ubacangngi siddi surah Al-Hasr, maponco tapi artinya luar biasa. Wal asri, demi masa, iya wettu ipake ko lino untuk hidup sementara, sebentar. Ya. Tidak lama lagi kita akan tinggalkan itu. Wedding jaji ko koe silessuretta ya siminggu mani umpamanya, tapi de narahasiakan tu Puang Allah Ta'ala. Wedding engka siuleng mi, engka wedding duangngesso mi, itu dirahasiakan. Iyana mi ipake untuk beramal saleh. Inar wal asri, demi masa ipakewe untuk tuo cinampa ko lino. Innal insana lafi khusrin. Manusia rugi. Rugi, rugi ki. Kegana bangsa manusia rugi, iyanaritu orang yang rugi itu, iya yalengngi ko Puang Allah Ta'ala nikmat na de napakkeguna mendekatkan diri kepada Allah. Ya. Yaleng dalle oto, de napake massapari. Pada nasenaro Ibu Ketua Majelis Taklim Muslimat. Jadi ko nalekki Puang Allah, aga nalekki Puang Allah Ta'ala, nikmat itu pakeni untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tapake. Nalekki waju-waju, nalekki jilbab, pake makanja-kanja untuk mendekatkan diri. Itu saksi sama nanti. Ya. Nalekki kesehatan, kata yaleng kesehatan, oh, de napake untuk mendekatkan diri kepada Allah. Rugi juga itu orang. Padahal ko to madising, oh, kenro si, denre padaki makkeda dua tau itu tidak pernah puas. Pertama yang menuntut dunia, yang kedua menuntut ilmu, de toga puasna itu tau. Iya. Ko engka tau lallu paddisseng, de puasna. Masana idi ko lallu ke, kenro siro jumape, kenro siro matu, kenro siro. Dia juga tidak ada puasnya. Ya, idi na makko e, macedde, de na to makkeda mega paddisseng. Ko to mabbaca na tappang kasi balu okko te, padahal engka mura ibolai, engka ibolai anna gurutta Hamka, engka ibolai anna Quraish Shihab, engka ibolai anunna, engka mana mo, tapi ko runtu siki bo, tidak pernah puas, beli lagi itu. Ya. Itu gurutta, pasede mana na Ustaz, alena Pak Ketua MUI, gurutta na Kali Sidenreng. Saya dulu selalu bikinkan tempat buku. Ina kena siulang alias abersika, penuh si iyaro ne. Selalu dia tidak pernah puasnya. Tidak pernah puas untuk belajar ilmu. Ini makkotoro, apa iya ko tania paddisseng ipake, mesa isia-sia iyaro, ya, iyaro lai jama, apa make kata majjama, sia-sia batena majjama. De na sesuai sibawa iyaro engka okko ilaleng haddesa sibawa akurang, de na sesuai. Jadi ko to me salama, ya, harus mendekatkan diri kepada Allah. Nah, kedai gurutta engka pagaga majagai ladda iyaro. Insya Allah salama. Engka pagaga tajaga. Usahakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yang pertama, pakanjaki sempajatta. Iya. Iyana tama wettu, anu, salai manenni itu. Iya. Apa iya lino anro mate itu kan, ya, anro mate. Tidak ada orang yang bisa hidup terus. Anro mate. Jadi na tawettu sempajang, Puang Allah Ta'ala namelliki salai manenni. Apa panggilanna Puang Allah Ta'ala, tellu tu panggilanna Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, iyalah sala-salai maneng jama-jama. Aga kita pigau, koki kantoro, okko sikola, okko bola, pappisaui jolo. Puang Allah Ta'ala mangolli, hayya 'alas shalah. Lebih makanja ko loki masigi, ko lauki, ko depi tallau, ya ko bola. Pasilennereng, sapaja. Itu pangellina Puang Allah Ta'ala. Agapi yang kedua pangellina Puang Allah Ta'ala, panggilan umrah siwa haji. Ya ko nolliki na de tallau engka maka, daituntuki sadi monrinna Puang Allah Ta'ala. Kada we, maka je ega galummu itu, na de nengka malo sapu wae tulle. Na pangollina tu Puang Allah Ta'ala ya. Malebbirengngi iya tu pottoe melli ta 20 garang, 50 garang, magi temmello. Sapu Baitullah. Ituntuk ko sadi monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkotoro sempajang. Makkeda we, olli ko hayya 'alas shalah, made mala. Olli, olli hayya 'alas shalah, we, de nalao tu yang kami maddakko resa. Sipaturu pusa. Assempajang no yo, nappa sigolo maddakko resa. Komiki salama, komiki salama, ye salama. Makkotoro iyaro lao umrah, lao haji, engkai maka. Kedai, wai melli ko cipi, ko oto na de nengka malo. Lao ko jolo koro. Pak, iya tu sahabat ko lao tai Mekah, ko lao tai Mekah. Bapak-bapak yang haji, ibu-ibu haji itu, pole Mekah to. Ko malani mikat, yasengnge mikat mappamula. Mappamula ko siddi anrang. Ya ko poleki Madinah, biasa leppangngi okko Sulhulaifa, yarega tau akkada Bi'ru Ali. Okkoro Bi'ru Ali, okkoniro tau leppang, massempajang dan raka. Mappake rame meni. Pura iyaro, manniani, labbaika Allahumma umrata ya, umrata. Pura iyaro aga ipau yang pertama kali kita sebutkan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Iro tappa ipau, de gaga laing ipau, yuk saliweng ero. Artinya apa? Puang, saya datang ke sini memenuhi panggilanmu, meninggalkan semua apa yang saya tinggalkan. Usalai jama-jamakku, usalai anakku, appoku, bolaku, usalai manuk balu-balukku dia. Itu. Kenapa? Karena panggilan Allah. Iko de tello tu kongka maka, iya, iya. Kongka maka memang ya loki. Itu panggilannya Tuhan itu. Iya, ko purani operang idi mani, ko de talo, ka pura moti apa udah biasa waktu lino. Iya. Tapi lai mani bakke tapuji ko makkeda ya, iya melo ka reguler, meka plus, meka VIP, idi mani lo sappa. Ya. Ini kayak maka. Untuk salama, meki je salama ko lino. Supaya de nanreki api ranaka, ku anfusakum wa ahlikum nara. Alemu yo mujagai, nappa keluargamu. Agapi yang kedua, pakanjaki sekke'ta. Makkega tau iye gagal sekke'na. De napassu sekke'na. Maka gala mappasipulung aga napassu sekke'. Ituntu tokki sari monrinna Puang Allah Ta'ala. Yako makanja iro, insya Allah salama. Iko passu sekke'na itu mapacci yanre. Lima nyama papena dinge. Okkoni mega ladde gagal. Dupa ase 10 karung, 20 karung, napatama koro 20 sebbo kilala cilenganna sapari majelis taklim. De na cocok. Pasti sekke'na. Iya ko sekke' de na pada passidekka. Parellu tapahangi iyaro. Pak lenenna, Ibu Hajjah, kada idi yang rata memang toje magguru to, massapari. Bukan berarti ero pabbicara lebih pintar daripada yang anu, tidak. Siparingerrangi mi. Makkeda iyatu ko sekke engka ukuranna. Makkeda ko siko massu, nappai ko sekke ya bere sikadoppa te. Anu ko sakat. Kada tarimanga sekke ke. Ya, kada utarimani sekke ta. De na pada ko passidekka, kada celengan apa tidak. Tapi itu juga luar biasa itu. Celengan na ne, luar biasa celengan. Ya. Wedding tangga biasa mi itu, oke, tapi itu pahalanya luar biasa. Iyaro tau matewe laba itu aga napau, "Lau akhartani ila ajalin qarib," cuma napalisuka Puang Allah Ta'ala. Cinampa mo napalisu Puang Allah Ta'ala, aja nametta. Tau matewe ro minta supaya dikembalikan hidup kembali. Untuk apa? Melo lisu massidekka-sidekka mappada celengang siaga ke dipakai untuk kepentingan, ya. Alengi pak mui untuk dia salurkan kepada orang-orang yang, ya, koro. Jadi ibu-ibu, meki salama dua ni. Nomor siddi, kanjai sempajatta. Uppanna nasempajatta masalah, idi mato tu wedding poni saleta makkeda iya siladdaka je tama suruga. Iya, passempajakku je de namakanja. Yang kedua, sekketta. Kanjai sekketta. Iya. Accenneki sappa sekketta. Iyaro nureta koro tokoe, lo poda memang. Kasiddi, iyawe aga-agae ko tokoe miliki. Siddi bawi lo sekketta. Kanja. Nikmatini iya tu nak lolo bola. Tapi zakat. Jadi setiap Jumat itu tattellu anak yatim itu. Kong ke anak yatim, nak masih SD tapodakka. Oke. Ke nomor HP ku, ke Ibu Hajjah Maryam. Saya akan berikan bantuan. Ya, alena Pak Mui siapa tahu ada di Kulo. Tapi ko dua tellu ni ko tulo jalaja sampai tonrongnge sampai. Zakat. Dan alhamdulillah ko sekke we Allah Ta'ala. Mega pinarikki. Dua niro. Yang ketiga, aga pi ko meloki passalama pole ke api ranakae. Passalama pole ko kiburu aga. Pamegai baca Quratta. Pamegai baca Quran. Nah, iyana makkokkoe tantangan besar ya. Quran. Iya. Lebih banyak kita buka HP daripada baca Quran. Mega ada. Padahal de najamin HP untuk masuk surga. Ya, Quran itu. Quran. Gare, di temanani gare. Apalagi ko anakta iyaro. Kada ku anfusakum wa ahlikum, jagaiwi alemu, jagai tu anakmu. Wei, anakta HP matteru. Iya. HP. Mate anak-anakku. Majjalo je ko de naleng HP. Ya. Harus lebih banyak baca Quran. Pamegai baca Quratta. Pamegai. Aga pi yang keempat? Yang keempat. Ko meloki salama iyanaritu perbanyak zikir. Pamegai zikiritta. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Ya. Pamegai. Eppa itu, eppa. Nomor siddi, sempajatta, Bu, tapakanjaki sempajatta. Iya, idi de namega je tu tanggung jawabta, de napada ya si bapakmu, mega. Idi aroaneki mega. Benewe bawang de najilbab itu ituntuki sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Anak e de natutu auratna ituntuki sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iya pokok idi makanjani sempajatta, makanjani ya. Udah hulu tamano kega memang poji. Yang penting sempajatta nak makanjaki. Niga missangi puraki melli ulaweng ya, tenang kata pasu lale sakka. Pamegai baca-baca Quratta, Bu. Insyaallah, passalama'ki kiburu, passalama tokki ko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Jellokangngi laleng kada tamano kega mapoji koro pintu. Apalagi safari makko, Masya Allah. Ya. Paedi anratta tu memang kita ini muslimah tempatnya masjid, bukan kafe. Pangkatu tu anrana te kafe mi. Ya, ya nariwe mini lo kafe. Ini anratta masjid. Kan kita orang muslim. Meloki, kita memang berjuang, apa itu dunia perjuangan. Ada dua perjuangan di dunia. Berjuang masuk surga dan berjuang masuk neraka. Kau tahu juga berjuang masuk neraka. Yang mana itu? Itu berjuang masuk neraka. Mabella kaso ngabani itu, berjuang untuk yang pernah jama-jama. Yolli den lo. Memang berjuang untuk mau masuk neraka. Ada juga orang berjuang masuk surga. Kega na idi na pejuang-pejuang surga sama, insya Allah. Kita berjuang, tinggalkan banyak, saya kira ibu waktunya berharga di rumah. Banyak yang perlu dilakukan, tetapi kita mau berjuang untuk masuk surga. Setiap langkah kita dari rumah sampai di sini kembali lagi dihitung itu amalan yang sangat luar biasa. Jaji lisu ka pe masih malai. Eppa tu to, nomor siddi, pakanjaki sempajatta. Yang kedua, Bu, pakanjaki sekketta. Yang ketiga, Quran. Pamegai tabaca Quran. Ngajiki, iya ko de tissa mangaji, aguruki mangaji. Degaga istilah terlambat. Iya. Nampa itu ilal mahdi ilal lahdi, nasengnge na utlubul ilm, tuntu ko paddissengeng, mulai dari buaian Sampai ke lahat. Artinya apa? Degaga purana ko paddissengeng. Lettu calori'na kiburu e, degaga purana. Orang yang menuntut ilmu memang rakus. Ya, mappada tau itu mattuntu, ini pada mattuntu lino, detto ga purana. Engka tau mattengnga mabbingkung na mate. Kan? Ya, engka tau mattengnga mai he kan, kun itu tani gare. Apa iya narahasiakan memang Puang Allah Ta'ala ya. Iko narahasiakan Puang Allah Ta'ala, perlu ni sedia. Perlu ni sedia. Ya, kadai. Ya. Iko carana weddikki salama iya. Salama wija-wija. Sininna silessureng engkae hadir. Lisuka pemeng makkada panggilanna tu Puang Allah Ta'ala parellui laiyanu nomoro siddi panggilan salat. Ya. Kanjaki lalo sempajatta. Yang kedua, panggilan haji umrah yang ke Makkah. Iya to miko engka Makkah, iya ko de naga Makkah de to nanuki malaikat itu matu. Iya miko engka Makkah do, weh, ke paji iko agagamu de mende sapu Baitullah. Nappa ni te. Laiya diliki matteru. Iya. Ya diliki. Apa panggilan? Apa engka labbaik Allahumma labbaik, tapi ro ya, Puang, engka na, Puang, memenuhi panggilanmu. Labbaik la syarika laka labbaik. Saya datang di sini tidak ada lain kecuali untuk memenuhi panggilanmu. Innal hamda, sininna pappujie. Innal hamda wan ni'mata, sininna nikmat i malaikat. Laka wal mulk, iko maneng kuasai, Puang. Pak, memang makkoro. Puang Allah Ta'ala tu makkatenni maneng nikmat ini oleh. Inde, iyana ko alena namella gamana de gaga. Kita sudah. Sininna silessureng engkae hadir, panggilan yang ketigana Puang Allah Ta'ala, suka tidak suka, mau tidak mau, rela tidak rela. Kalau datang panggilan itu berangkat. Panggilan aga? Panggilan mate. Suka tidak suka berangkat, mau tidak mau berangkat. Dena wedding, tidak ada tawar menawar. Makkeda jolo, tajangngi anakna, dega. Ko takko engka tau de, ipamadang, engka meni anakna namate, kebetulan mi tu. Kebetulan mi tu, de na ipasitajang itu. Ya ko engka memang toni makkeda berangkat, berangkat. Tidak. Iya. Iyana, naparelluki idi. Parelluki. Pakanjakiwi, apa dena tu nametta idi, anu, dena mana. Apalagi ko makko wita maneng bangsa, apalagi ya umurku kasi sudah 63 lebih, 60, masuk 64. Liwat na liwat ni bonus ni. Iya. Tuli mana ritajang, pakanjaki sempajangnge, pakanjaki ya. Apa meloki je tama suruga? Kita mau berjuang masuk surga. Dunia ini sementara, akhirat selama-lamanya. Kalau kita menderita di dunia masih ada batasnya. Okko ki lino menderita engka batasna, Bu. Tapi okko akhirat menderita tidak ada batasnya. Seterusnya menderita. Iko okko ki lino manyameng, sementara itu pejabat paling 5 tahun. Iko okko akhirat manyameng te, seterusnya manyameng. Masya Allah. Mana kita suka? Yang seterusnya atau sementara? Seterusnya. Iya, inaro talalu, Bu. Insya Allah. Iya. Baru kita saling merangkul. Apa orang itu nanti ada orang diistimewakan. Ya, di dalam salah sebuah hadis, sab'atun, engka watu, engka pitu tau satu golongan. Engka pitu golongan matu tau itu yang dilindungi oleh Allah dan diberikan fasilitas istimewa. Termasuk orang yang engka tau pertama, rajulun mu'allaqun fil, qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orang yang hatinya selalu tergantung untuk salat di masjid. Ah, itu nah. Ya, ko engka tau majani nasajji ko de' nakko masigi massempajang, itu satu tanda-tanda bahwa ini adalah luar biasa ini. Tetapi orang yang bersahabat, bertemu dengan Allah, berpisah dengan Allah. Jadi itu, ini nama kau. Ina raba siruntuk sikit. Aga tu disi-disi, oke, alhamdulillah, disi-disi. Iya, maga anak, alhamdulillah, disi-disi mana anak. Itu bertemu karena Allah, berpisah karena Allah. Matu ku ilalang suruga sisappa ni. Makkeda, "Weh, mari ga yanu? Weh, anggota itu tu telah sappa ila." Boleh. Patama. Kada aja nama patama ka suruga ko de' to patama iya. Situli sibawa ka kasi itu. Panggil itu. Iya. Denre na, denre na, itu denre baleki cedde. Kada, iyaro Nabitta, karo de napaja tu koloki pasti ta masalah ki tibbil kulubi tu. Pasti tu liar tibbil kulubi. Nabi itu adalah penyembuh hati dengan obatnya, tibbil kulubi wa dawaiha. Itu Nabi itu. Itu Nabi luar biasa itu. Salawatna aja tak nggak biasa itu. Nami iyaro pamegai salawatta ko de si tulle mane de tangaji wassalawat ko Nabitta ya. Jibarilu na, Jibarilu. Engka ko hadesa na. Jibril. Engka nengka natuda-tudang Nabitta to. Iyaro Nabitta wettu natuda-tudang, de Nabitta tudang Nabitta, engka malaika eppa pole, eppa malaika. Iyaro malaika polewi nomoro siddi alena Jibrilu. Yang kedua Mikailu, nomoro tellu engka to yaseng Israfil, nomoro eppa iyanatu Israilu, eppa malaika. Iyaro malaika'e makkeda, "Atani Jibrilu." Engkai pole Jibrilu. "Wa Mikailu," engka ti malaika Mikailu. "Wa Israfilu," engka ti Israfil, engka ti Israil. "Alaihimussalam." Faqala, nara makkedai Jibrilu, makkedai Jibrilu, "Ya Rasulullah," surona Puang Allah Ta'ala. Jibrilu ro malaika'e podangngi Nabitta, kada, "Ya Rasulullah, man shalla alaika fi kulli yaumin asyara marrati." Nigi-nigi tau massalawa okko iko akka 10 siesso, akka 10. Cedde ladde mi ro, akka 10. Ya, dero wani, iya ko pura ka massampajang ko subuh, dero saleang rakko ko dero baca ke 100 salawat. Dero, dero ria, melo mak motivasi ki. Motivasi bukan. Tapi alhamdulillah ya. Asyara marratin, akka 10 mo, siesso siwenni. Aga naseng Jibrilu, makkedai, "Ana akhudhu biyadihi wa umirruhu ala sirati kal barqil hadi." Iya matu makkatenni limanna ko menu ipalete ko siratal mustaqim, de upaleppai ko de natama suruga. Masya Allah. Aga naseng, kanja. Inara tibbil qulubi wa dawaiha. Wa afiyatil absari, abdani wa shifaiha. Itu Nabitta luar biasa itu. Bahkan engka siddi tau mate anakna. Anak cadi didik ni, mate anak. Iya wettunna mate anakna, nah, muddani ladde kasi iro makkunrai ko anakna, maka je kasi paddua mekko bolana, lakkainna mate toni. Na iya mero anak itu naharapkan untuk masa depanna. Na mate lapang anak-anak. Anak-anak paudo, kanja'na sipa'na, sopang mabbicara, anakna. Jaji tuli engka kulaltinna lapong indo tuli wae. Betul-betul dia mate ro anakna. Lokko anre gurutta Hasan Basri, napodangngi Hasan Basri, "Eh, Hasan Basri, de kasi nawedding tapagguru kasi dipaddoangeng, muddani ladde dako anak." Namo ita cinampa, biar saya lihat. Makkedai Hasan Basri, "Iya ko meloko pamegaiwi, iya pa mapaja bacai salawatna Nabitta ko matinro." Ko sorono ko pendekna salawat, "Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma." Matinro, ipannipi sita anakna. Tinro. Pannipi sita anakna. Aga nita, okko anakna. Anakna isio ajena, isio limanna, ipaddante api ranaka. Naudzubillahi min dzalik. Tappa moto silalona. Nita anakna, lalang tinro. Ipaddante pendekna mu, lillawe. Pada anak pakanja'na. Ya sopang iya maka. Lo podangngi anre gurutta. "Eh, Ustaz, wite anak lalang tinro tappa moto ka. Are garo kasi nenna." 1 bulan, 2 bulan, tenniana iyaro tomatoa ipannippi. Guruttana Hasan Basri le pannippi siruntu iro lapong anana. Naruntu okko ilaleng suruga, anrona tennia apa to kanja. Kanja panra. Okko ilaleng suruga. Indo'na mita okko ilaleng ranaka. Ipaddante sibawa api, ipaddante sibawa bessi, pura. Gurutta Hasan Basri makkedai, "Man anti?" Niga, niga iko? Nakkeda, "Iya'na tu, engka tu biasa makkunrai melo ladde sita iya lo millau pagguru massalawa okko idi. Iya'na ana'na." Nakkeda, "Asa isa ranaka ko, Nak?" Nakkedai, "Iye, memang wettunna sita ka indokku ko ka ranaka monro. Tetapi iyaro wettue puraku sita indokku, engka tau lalo ko kibburu'e, massiara kibburu, massidakka salawa." Nakarawai batukku makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Iyewe salawa'u sidakkangngi iye tau engka ko yawana batu. Iyanaro tappa napaleppe'ka Puang Allah Ta'ala barakka'na salawa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, napatamaka suruga. Masya Allah, luar biasa. Jadi, idi ibu-ibu, kutuda-tudaki, ya, Allahumma salli ala Muhammad, ala ali Sayyidina. Allahumma salli ala Muhammad. Bahkan kupuraki matu massempajang, ya. Pamegai salawat tajolo. Ya, ko de tulle 110 na. Loki pe tentu masse, sidina agurung iye. Kalau ki matu masyarakat ibu, karawa iyaro. Allahumma salli ala Muhammad alaihi salam. Wasidekkang iwe salawatku. Aja na cicep pamegaiwi. Iya. Na detto na to puru kui baca mega. Iya, detto ka kurang. Ya. Sinna sila-sila salakeng ke hadir. Kega pitau? Kega pitau? Matu yalekka istimewaan ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tamegai passidekka. Ya. Tamega passidekka. Yalekka to keistimewaan ri Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Jadi ko kau ditassidekka, nikmatna tu Puang Allah Ta'ala nalekki pake untuk mendekatkan diri kepada Allah, aja tite mega na jangan. Kadang mega pa makanja sako mega, tapi namo cedde makanja wattu tu. Daripada mega tacciceng sitau. Lebih baik minggu-minggu namo dari mega. Kasi, kasi sesana pura yalliang nak kaji, taro iya tu napa yalliang. Apalagi gabai makkoe makkasoli, na degana duppa ta. Iya. Iya, engka mengkalinga gabai ro 7.000 ni lebbi gabai. Tapi makurang na duppa ta. Tapi ya, tidak. Iya melo yanre de to na mega. Melo yanre. Iya. Yang penting mabbarakka. Daripada mega tadi nak barakka lebih mo cedde. Ya, sininna sila-sila salakeng ke hadir. Ya, wita, nadapi melo toni tema goccang. Jadi lisu kapengang untuk idi maneng, akko ko iya tu lino, tania onrang untuk mau hidup seterusnya. Lino onrang untuk mati. Jadi pekko carana ipakanjaki memenni untuk menghadapi mati. Aja amma matu mateki idi ena, ya. Jadi ipakanjaki sempajatta, ipakanjaki sekke'ta, pasidekkata, ipakanjaki baca Quratta, tapakanjaki pamegai sikkiri'ta, pamegai salawatta ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sekira ibu-ibuku, sininna tujue pole maneng Puang Allah Ta'ala. Yako takko engka salah, taddampengka. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.